Rekod lah. Inggih, Ratu Ida Dane, semeton sareng sami. Suksma antuk galah sane katiba ring titiang. Sadurungnyane titiang purun matur, ngiring driki raga sareng-sareng nunas ica ring linggih Ida Batara Pragian Embang, pamekasnyane duén Ida Batara Kahyangan Tiga ring wewidangan Penarungan, untengnyane ring Ida Batara sane malinggih ring Tambangan Badung Umanyar duene. Dumugi astu sangkaning pasuecan Ida Batara, napi sane kapti ring sajeroning pamargin iraga, ngamargiang ring sajeroning swadarma lan swagina, silih sinunggil ring sajeroning taksu sesolahan calonarang duene, dumugi astu prasida iraga sareng sami ngamangguhang ring sajeroning kasukertan. Malarapan antuk panganjali umat duene, Om Swastiastu. Kaping ajeng ring dane jero mangku sareng sami lanang istri sane banget kasuciang titiang, rauh ring dane jero manggala sareng sami sane banget kusumayang titiang, taler ring para angga damuh Ida Batara sareng sami sane banget tresna sing titiang. Gargita ring sajeroning pamargi riantukan nuju ring sajeroning puja walin Ida Batara, sakadi mangkin nglantur ring sajeroning pamargi sesolahan ayah-ayah pacalonarang duene kaangkat. Ring sajeroning pamargi titiang ngaturang suksmaning manah riantukan kapaicayang galah ngaturang ayah naging minakadi pamargi pikayun Ratu Ida Dane sareng sami. Kaping kalih aksamayang pisan riantukan tan ana wong swastia nulus. Tidak ada manusia yang sempurna. Ngiring driki dalam konteks tatanan seni budaya agama kita belajar untuk menyempurnakan diri kita untuk berusaha menjadi lebih baik, memuliakan diri untuk menjadi lebih baik. Kaping tiga, ring sajeroning pamargi kaangkat, pastika iraga nglungsur pamargi pasuecan Ida Batara, tontonan lan tuntunan, mangda prasida anggen raga refleksi cerminan, mangda prasida iraga uning ring sajeroning pamargin Sang Hyang Agama, mangda sampun iraga gangsaran tindak kirangan wiweka. Ratu Ida Dane sareng sami lugrayang pisan. Ring sajeroning pamargi napi keh sane mawinan Bali puniki kang kasinengguh manik? Bali puniki madue taksu. Napi teh sane mawinan Bali puniki tan madue ring sajeroning tambang batu bara, warisan utawi sane tiosnyane, Bali punika wantah memiliki warisan seni adat budaya yang didasari atas sebuah keyakinan agama. Nika teh sane mawinan Bali puniki kabaos manik. Bali puniki ngametuang ring sajeroning taksu ring jagat puniki. Sangkaning napi? Sangkaning iraga memiliki seni budaya. Nah, punapi antuk mangda seni budaya punika tetap bertahan, tetap eksis dan bisa berkelanjutan? Sampun pastika iraga dados para jana, para damuh Ida Batara, mangda prasida setata ngutsahayang angga, nggih, nyaga minakadi kaprabawan linggih Ida Batara, mangda sampunang sangkaning polah tingkah iraga angawe biuta, angawe reret minakadi pralinggan Ida Batara. Napi teh sane mawinan pura kailangan taksu? Rangda barong linggih sesuunan Ida Batara kailangan taksu. Dane jero mangku sulinggih pragina utawi kailangan taksu. Napi mawinan? Mapan iraga tan eling kapining swadarma lan swagina, SOP ketika kita menjalankan tugas dan kewajiban iraga. Karena merasa dueg, merasa lais, merasa hebat, merasa ngiring, artinyane punapi? Ampah elah iraga, campah dadosnyane, sat kadi rasa iraga merasa dewa, iraga merasa batara, mapan iraga tan eling kapining tugas dan kewajiban. Nika silih sinunggil pura kailangan taksu, jan banggul Ida ten teleb ring sajeroning daging-daging pura. Tukang rangda, tukang barong, pelawatan, pakandalan Ida Batara kailangan taksu, mapan ten uning kapining punapi tugas ngamargiang nekekang taksun Ida Batara. Maka sami puniki madue SOP, aturan main. Nika teh sane mawinan iraga idup ring madya naraka, wenang patut ngamargiang ring sajeroning sesana, nginutang ring sajeroning uger-uger siku sepat. Seni budaya punika adalah salah satu indikator yang tetap, ya, mengakibatkan atau berdampak yang positif sehingga Bali puniki bisa eksis, bisa bertahan. Yen ten wenten seni, yen ten wenten budaya, Bali puniki ten wenten artinyane. Nika teh sane mawinan seni adat budaya punika yang didasari atas sebuah keyakinan perlu dijaga, perlu dipertahankan, dan bila perlu, perlu dikembangkan sehingga menjadi dia sebuah budaya-budaya yang penuh dengan nilai-nilai kreativitas. Nah, Mangkin, naenin ké semeton titiang sareng sami nyingakin. Ditepengan mangkin ring jaman Kali Yuga, calonarang eksis. Watang-watangané akéh, celuluk wénten yang 100, watangan wénten yang 1000 utawi setiosnyané. Kita tidak berbicara benar dan salah. Sakémaon, itulah perkembangan budaya. Sakémaon, jangan sampai perkembangan budaya punika melabrak pakem-pakem yang sudah diwariskan oleh tetua pelingsir raga pang ten rered minakadi duén Ida Batara. Contoh, niki mawasta Karang Kelingkungan Rurung, niki mawasta Karang Tenget. Iraga masolah ring jaba sisi, ring margi agung. Diastun ini merupakan bagian daripada wewidangan linggih Ida Batara. Mangkin margi agung puniki yén ten nginutin ring sajeroning uger-uger siku sepat, napi punika? Mandala tempat. Sampun pastika tempat né kal anggon masolah puniki diastun merupakan jaba sisi daripada pelinggih Ida Batara, ketika tempat ini akan dijadikan sebuah pertunjukan yang disakralkan, wenang patut mandala puniki atau nama lain daripada tempat punika ya disteril, disucikan. Karena niki kabaos margi agung, akéh anak nganggon mangkin empet margi naa, tujuané napi? Mangda prasida Ida Batara tedun napak pertiwi. Mandala, yantra kekuatan. Punapi iraga bisa mengkondisikan kekuatan-kekuatan dalam sebuah seni pertunjukan yantra dan tantra punika, simbol dan kekuatan punika mangda bersinergi. Dualitas yang berbeda menjadi sebuah satu kesatuan. Boya ja nyatuang léak manten. Pun aksara taler minakadi simbol-simbol yang dipergunakan dalam sebuah pementasan. Nah, mangkin napi ké punika seni pertunjukan silih sinunggil calonarang? Pun mangkin banyak bias, pergeseran-pergeseran terjadi. Contoh, niki kabaos watang-watangan. Élingan, niki kabaos watang-watangan boya watangan bener. Ya, watangan-watangan punika terjadi di era tahun 70-an. Tujuannya napi? Satu prasadam persembahan untuk muktiang cihna ragané sebagai seorang bakta Tuhan, da ja sangkaning ngata brana, angkihan toh titiang. Ke pertama, persembahan. Yang kedua, sebagai salah satu pelengkap sarana mempertegas, memperjelas kembali tentang arti makna pertunjukan. Yang ketiga, tidak menutup kemungkinan watang-watangan yang hiporia terjadi untuk menutup kelemahan sebuah pementasan. Pun, kipahami dumun, niki kabaos watang-watangan. Mati dalam tatanan ajaran agama Hindu punika wénten kekalih, mati ketika meninggalkan badan jasmani, mati ketika meninggalkan rohani punika. Sangkané ya ada nak mati, ka aja bengalin yan, kari sirep ring balé daja. Karena durung polih banjar, durung makerik kuku, durung maitik-itik, sirep wastané punika. Pun ketika sampun mayat punika maitik-itik ka upakara mara sebel banjaré, wau kabaos watangan. Dalam konteks calonarang punika punapi? Niki kabaos watang-watangan. Konsep daripada pementasan seni budaya silih sinunggil calonarang adalah pamarisuda. Ngruak sananing buta kala pang dadi ya déwa. Diperkenankan ten di tatkala ada calonarang madaging watangan dados. Sing kémaon, batasi ruang lingkup punika niki wantah watang-watangan, boya watangan bener. Daging watangan satak dados. Kéwala SOP-nya jelas, aturan mainnya jelas, ampun makerik kuku, ampun maitik-itik. Yéning sampun watangan punika makerik kuku, maitik-itik, berarti konsep calonarang dalam tatanan panyuda mala, pangruakan punika leteh ampun. Ida Batara tedun napak pertiwi, raga ngaba bangké bener ka tengah kalangan. Sebel ampun nika. Nika salah satu hal kontestasi terjadi karena iraga ten uning napi ké geguat. Nak nguda né, kal kija niki, kal dadosang napi. Wah, yén kéto orang Pak Mang kan sing saja ya. Yén kéto orang Pak Mang kan sing tenget pertunjukan, ampura. Yéning dot ngalih pertunjukan yang pang tenget punapi, bukan berarti kita semata-mata takut dados watangan bener. Karena konsep tongos ngajak patut. Ampun, yén dot pang tenget kéngkén. Mapiuning iraga ring sesuunané, ngaturang kawas sari, kawas daun, ngaturang segehan, sarwa bol, banten pangundangan, jemak, kepah-kepuh rangda-rangdu, lulun sétra, lulun perempat, jang di tengah kalangan, aturang banten, pastika sananing buta buti desti kal teka, karena ada surat undangan. Pertanyaannya, mandala penyengker kalangan kuat napi ten? Tantra, kekuatan pinunas ican dané jero mangku kuat napi ten? Sekalané pecalang ajak manggala nyemak gaé lebih pun kerauhan masal terjadi, sira nyak repot. Ampun, nika dalam tatanan sebuah pementasan calonarang bukan sebuah kontestasi, nika wau siki tentang watang-watangan yang terjadi pembiasan. Pak, yén calonarang tan madaging watang sing éngkén, Pak, tan punapi. Karena napi? Tetuek, tetujon. Ampun, sangkaning kabaos calonarang, nama lainnya adalah mesolah utawi napak pertiwi. Solah ngaraning tingkah, tingkah ngaraning laksana, laksanan iraga malih sesuluh, da kanti solah ngaé soléh, pang solah ngaé sesuluh. Setelah puniki, setelah iraga menonton sebuah pertunjukan, budal anggén introspeksi diri. Oh, yén nak pangiwa asapuniki, yén nak melajahang panengen asapuniki. Nika makna daripada filosofi pertunjukan calonarang punika, bukan sebuah kontestasi. Ampun, nah ring sajeroning pamargi calonarang. Luih pamargi kabaos calonarang, madyaning pamargi masolah alit, kanggiang pragina limang besik, nistaning pamargi ngilap. Wénten sekan gamel Ida Batara tedun napak pertiwi puput, yang penting bantenné jangkep tur maning tasak. Nggih, madué jinah, masolah alit, madué jinah malih, ngangkat calonarang. Pun yén tan madué kanggiang ngilap, suksemané pateh, sangkané kabaos napak pertiwi, napak konsep keseimbangan pertiwi nama lain daripada tanah, taenenah. Napi yang kita kendalikan, napi yang kita tahankan? Emosi, sat ripu, sat tetayi ring angga mangda sampun matemahang wisya, pang dados sat guna, sat rasa. Calonaranglah salah satu tempat untuk refleksi cerminan mangda uning iraga ngatep ngrua bhinéda. Deng raos liak gén. Napi ké punika liak? Liak punika sifat. Boya ja sebuah permainan kata, liak lenga ing aksara, liak liak linggih ing aksara, liak liat cara pandang, nénten. Karena sampai sekarang nénten wénten literatur yang menyatakan liak ngarania, ten. Liak punika sifat. Ida mabica kalih, dharma katekening liak, sifat baik dan sifat buruk. Liak punika sifat, nyén ja ngelah sifat iri ati, cemburu, mada, mabuk, matsarya, iri ati, kroda, marah, nika pun liak. Élingan, sangkané liak punika divisualisasikan dalam sebuah bentuk karya seni rupa. Napi punika? Wénten barong jak rangda. Niki kadang-kadang disalah tafsirkan bahwa niki bersimbol liak, nénten. Niki wantah simbol rua bhinéda purusa kalawaning pradana, Siwa dengan Uma dalam manifestasi turunnya menjadi Ludra dengan Betara Durga. Turun dados Kalika Maya, turun lagi dados buta buti kala kali yaksa yaksi. Ya, yéning sampun ngraosang buta buti kala kali yaksa yaksi Durga, tan wénten jegég, pasti aéng. Sakémaon, di balik keseraman rangda dan barong punika sira parabida. Ratu Ayu, Ratu Gedé, Ratu Mas, Ratu Alit, ngudiang ten Ratu Serem parabné. Ya, nikalah implementasi bahwa di balik sebuah cerita calonarang yang identik dengan pengeliakan, di balik sebuah wajah yang serem yang krura punika wénten santa damai. Ning kal kija, kal ka pura, cingakan metlektek malu alon-alon, cening maudeng, cening makamen, cening makabaya, apa ada di pura, napi geguat tetuek tetujon I Déwa tangkil ka pura. Semua pada prinsipnya pura punika adalah kelanduhan. Pada prinsipnya pura punika dibangun untuk mempersatukan jasmani dan rohani, sosial kemasyarakatan raga, mangda prasida sagalak saguluk salulung sabayantaka. Nika konsep pura. Bukan hanya semata-mata mengejar sakti, namun sidi. Bukan hanya semata-mata mengejar koin, tapi poin. Pun niki tujuan pura kelanduhan, keharmonisan. Yéning jaga pacang ngrereh kelanduhan, ten dasar ban kaparhyangan, cinta kasih, tan mrasidayang jaga pacang landuh. Ampurayang, titiang kimud nunas sugra, Ratu Ida Batara sesuunan titiang sané malinggih ring Tambangan Badung, Ida nak maraga dana, Ida nak maraga merta, Ida nak maraga tetakson, kimud manah titiangan ngaturang ayah, mapan napi? Ten wenang titiang kuak kauk dini ngatag liak. Tongos ngajakan ten patut karena Ida bas dana. Ten nglarang ugig, yang kasar ban tiang matur. Tetapi dah karena sebuah kebutuhan pentas, mau tidak mau, swadarma puniki harus dijalankan sakémaon sampun sampai lewat kapining aturan pertunjukan punika. Ampun. Nah, mangkin semeton sareng sami, yening maos sing calonarang, napi ja malih? Identik dengan pangiwa, identik dengan pangeliakan. Ampun, pastika asapunika, karena pola pikir kita didorong dengan pola pikir, ah, nak nyalonarang, ada watangan, pasti ada nak kerauhan masal, pasti wénten bangké-bangkéan yang dasa, terus setiosnyané. Mindset kita sudah dibentuk seperti punika. Élingang, mangda sampun iraga kontestasi terjadi. Mangkin semeton titiang sareng sami, mapan Ida Batara tedun napak pertiwi, kawéntenannyané sesolahan calonarang, calon arang, calon bakal, arang abu. Punapi iraga idup di gumié, di idup melajah mati, da di subané mati iraga pangeling kén nyamaé. Nika konsep daripada apa calonarang. Di idup melajah mati, da di mati mara pangeling kén nyama, di subaning idup kénkén nak melajah mati. Yén nak mati ngorta ya. Yén nak mati kuak-kuek ya. Dan artinya ini punapi? Mulat sarira, introspeksi diri, boleh mata punika banyak melihat, telinga banyak mendengar, tapi mulut banyak sedikit bicara, tangan dan kaki banyak melakukan sebuah dharma. Ampun, nika mangda prasida iraga teleb ring sajeroning pamargi. Nah, semeton titiang sareng sami sané kawéntenan ring wewidangan Umanyar, pamekasnyané ring Penarungan. Sira ten uning jagat iriki. Di samping gemah ripah loh jinawi, yén raosan tenget-tenget pisan. Mangkin, minabda semeton titiang sané wénten riki, riantukan mangkin iraga ngamolihang galah, ring sajeroning pujawalin Ida Batara wénten sesolahan napak pertiwi, wénten calonarang. Niki kabaos calonarang jangkep. Pun, yéning calonarang punika pasti diidentikkan dengan masalah pangiwa, wénten pangundangan, wénten ngatag léak, ampurayang. Ring sajeroning segan pangundangan sampun, ring sajeroning upakara sampun, nginutin ring sajeroning sastra dresta loka duéné. Mangkin, semeton titiang sané wénten ring Penarungan minabda wénten ngwikana ring sajeroning adnyana, mamati-mati wong tanpa dosa, melajah ngléak, ulian meli, ulian keturunan, sangkaning panugrahan Betara, sakémaon ugig pamargin ragané, niki wénten watangan, dados pintonin. Wénten juru undang, dados. Wénten sekaa gamel, dados. Wénten dané jero mangku pangayah, dané serati, dados. Wénten penonton pangarep Ida Batara ring Tambangan Banol, dados pintonin. Adi kénten Pak Mang, titiang nak ngorin Pak Mang mriki nak ngundang Pak Mang, sing ja ngundang tiang ngorin ngamak, ampura. Ring dija kabaos nunggal tanpa tanding ring linggih Ida Batara Tambangan Badung. Ring wewidangan Umanyar. Sadina-dina iraga ngrastiti Ratu Sugra, Ratu Gedé, Ratu Ayu, ledang Ratu mapica kaweruhan kadiatmikan, mangda titiang keluarga titiang mangda seger rahayu. Rikalaning Ida Batara napak pertiwi, dalam sebuah tatanan sebuah pertunjukan calonarang, plaib labuh iraga ngalih pang né kéto rin ya. Gelem iraga, kema mai iraga ngalih balian, boya ja benar dan tidak benar. Sakémaon napi artiné pura niki dibentuk? Napi artinyané pura puniki dibangun? Napi artinyané katur pujawali? Wantah sutindih nunggal tanpa tanding ring linggih Ida Batara, nika wau kabaos utama. Sakit sangkaning Ida. Seger sangkaning Ida, suka duka lara pati sangkaning Ida. Nika wau kabaos nunggal tanpa tanding, tiang ling joh, da jangkian panak tiang anggon tiang netakang caru dini, purun ngaturang ayah. Ampun, men iraga, semeton titiang sareng sami punapi? Sutindih dan iraga kén duén Ida Batara Ratu Gedé riki, Ratu Ayu riki, nggih, hanya sebatas di mulut. Ketika susah, ubat abit Betara sing sajan, Betara sané malinggih ring Tambangan Badung, ledang kén iraga. Ampurayang, nika kang sinengguh ngaturang bakti ngalih bakti. Pun pamrih wastané. Ngiring, punapi? Bénjangan yéning wénten calonarang riki, napiké purun pangarep Ida Betara riki dados pangayah? Ki. Yén saja, yén tulus, tan nyabuk, yén ditu ragaé kolér, masrah kén Ida Betara, tiang masilur urip dados nentaang caru riki. Kéwala pang saja. Da nyabuk, ampunang maduapara, serahaken Ida Batara sané malinggih riki, sampun pastika landuh dadosnyané. Sakémaon, yén maduapara, masih ada dusta di antara kita, masebeng, marasa ngiring sakti, lempas kapining duén riki, titiang tan purun. Punapi antuk iraga dalam sebuah berkreativitas seni budaya punika didasari dengan sebuah keyakinan agama, pang ngelah iraga rasa saya mulai mangkin titiang jaga pacang satinut percaya nunggal kapining Ida Batara, nunas kaweruhan, nunas kalanduhan, madasarang antuk kaparhyangan nika mara luih. Pun, nah mangkin, ring sajeroning pamargi, lugrayang titiang sugra pakulun, sesuunan titiang sané malinggih riki, mangda sampunang titiang katiba antuk sot-sot upadrawa. Purun prasangga titiang angkat ring sajeroning pamargi, pangundangan calonarang, riantukan kawéntenannya minakadi pangaptin para panjak damuh Ida Batara riki. Ngiring. Mangkin semeton titiang sané kawéntenan ring ajeng, ring wewidangan Penarungan. Napi té mawinan titiang maosang ngundang sabetén tanah, saduurang langit, tan duurang tanah, beténang langit, no pangliakan di Penarungan. Tiang tan maosang malih duur tanah, betén langit, nu pagaén jelema to, sabetén tanah, atala, witala, tala-tala, dasar gumi. Ngraosang sapta petala. Ané kabaos sorga utawi déwa loka, wénten tegeh angkén to, kéwala ugig pamargin ragaé. Purun titiang undang, purun titiang atag, napi mawinan? Mapan yén calonarang, tan madaging asapunika, tan kabaos calonarang. Ki kabaos calonarang jangkep, wénten sisia, wénten pangundangan pangerehan, wénten ladasaran pelawatan Ida Batara tedun napak pertiwi. Nika atur titiang ring semeton sareng sami lugrayang ngiring mangkin iraga cén ané patut tengetin, cén ané patut ten tengetin, mangkin akéh anak kerauhan. Akéh anak ngaku-ngaku, ampurayang. Jangan semata-mata kita membuli ketika kita tidak tahu dengan situasi kondisi kebenaran yang terjadi. Titiang madaken. Jero sareng sami percaya kén sesuunan riki? Nana nyingakang. Tan ajak ngorta. Ten ajak ampura niki magelut bareng. Percaya? Manusia adalah ciptaan Tuhan yang paling tinggi. Kabaos Brahman, Atman, Aikyam. Ragané déwa. Jero sareng sami madué kurenan. Madué pianak. Percaya 100%, percaya patuh kén Ida Batara. Magedi kan kurenan bedik bacemburu. Negak montor gé panak macuet, bo pak bang raos. Kénkén iraga percaya kén i cening, percaya kén kurenan, kén keluarga, satualu iraga percaya kén Ida Batara. Da ngayanang nyama lek belumrah, karyaning Ida Batara pang lek jak raga marebat sentanan Ida Batara. Pun, kénkén carané Ida Batara pang lek jak raga, trikaya parisuda jalané. Saling mengingatkan, saling memberi, saling mengasihi, luih pamargin raga. Pun, ngiring, pangundangan ngatur, sabetén tanah, saduur langit, panugrahan Batara. Watangan duéné dados pintonin. Juru ayah, juru gamel, juru sutri, juru banten, yéning sampun lascarya ring linggih Ida Batara Tamangan Badung, dados pintonin. Yéning sampun sangkaning susaja, kolér, tiang masila urip dados natakang caru. Lugra. Yéning sampun saja, tan maduapara. Tan nyabuk, tan ngaba pekakas. Pun mula maserah sangkaning duén Tamangan Badung. Aksamayang, akéh titiang matur, pastika akéh kekirangannyané. Tumedun! Mara wéntening Dalem Gunung Toh Langkir. Kasanggra mara wéntening Catus Pata, kagamel antuk duén pangulun sétra. Ring tepengan jaman Kali Yuga, kagamel panugrahan pangiwa silih sinunggil ring luurin Dalem Nusa Penida. Kagamel antuk duén Ida Batara Sugra Pangulun, Ida Ratu Gedé Mas Macaling. Akéh mangkin nganggén busana poléng, akéh mangkin ngangken ngiring linggih Ida Ratu Gedé, sakémaon tan satinut kapining pamargin Ratu Gedé, nika mawinan rered minakadi linggih Ida Batara. Wénten ring Penarungan ngaku ngangken ngiring duén Ida Batara, sakémaon ugig pamargin ragaé. Dados pintonin. Pun, tan malih ulian melajah, tan ulih malih ulian keturunan, élingang. Jangan pernah kita mengkait-kaitkan sesuatu hal punika di luar nalar logika kita untuk berpikir. Makasami punika sangkaning Ida Batara. Nggih, asapunika titiang purun matur, menawi wénten iwang titiang lungsur geng agung rena sinampura. Generasi muda, generasi Z adalah generasi emas. Punapi iraga menjaga keberlanjutan, kebertahan punika, dopa ada uyut nak odah-odah, kéné sing dadi, kéto sing dadi, ampurayang. Nak odah-odah punika safety keamanannyané kuat. Sing bang raga kéné kéto ulian apa? Pang sing iraga katiba sot-sot upadrawa. Élingang punika. Mereka pasti memiliki dasar hukum yang kuat untuk membatasi ruang gerak iraga. Sakémaon, yéning sampun polih restu dan didasari atas sastra dresta loka yang patut, margiang. Pun, pungutan ngatur, pura, puri, purohita, para jana, para purana, mangda prasida dijaga dengan baik. Suksma. Om Santi, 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 Om.